AIFAESA reativa hikas empreza perisus tanba kumpre ona rekizitu. Foin lalais ne'e, ekipa konjunta ba inspesaun no fiskalizasaun taka provizóriu empreza perisus, hodi fó tempu empreza atu hadi'a sira-nia fatin, tanba identifika fatin la ijiéniku no rai sasán esperadu no la ijiéniku kahur malu de'it. Ekipa avalia empreza hadi'a ona sira-nia fatin no kumpre ona rekizitu sira, nune'e AIFAESA ho ekipa konjunta reativa hikas empreza perisus. I depois de halo selajen, kompañia nafatin halo sira-nia servisu, i sira informa ba AIFAESA atu halo fali reinspesaun ba servisu sira ne'ebé sira halo durante loron hirak liubá ne'e. I ekipa AIFAESA hamutuk mós ho ekipa konjuntu sira halo reinspesaun dala tolu, i últimu halo iha horisehik, horisehik horibainrua. I rekomendasoens hamutuk 22 rekomendasoens ne'ebé mak fó ba iha perisus, i sira konsege kumpre, iha semana kotuk sira kumpre 20 rekizitus, i horisehik sira kompleta. Sira kompleta 22 rekizitus, sira kompleta hotu. Tanba ida-ne'e maka ita deside, depois de hetan notifikasaun, relatóriu husi ekipa tékniku iha terrenu, hatete katak sira preenxe ona rekizitus. Entaun, ita fó fali ona oportunidade ba sira para atu loke sira-nia negósiu. Advogadu empreza perisus Câncio Freitas hateten, empreza sei koopera ho instituisaun Estadu iha prosesu hotu-hotu. Husi desizaun temporária ne'ebé mak notifika ba ami iha dia 19, i haruka ami atu hadi'a fatin ida-ne'e. Semana rua ba ne'e sira mai verifika ida ne'ebé mak ami halo servisu kooperasaun entre AIFAESA ho empreza, mai verifika item ne'ebé maka iha item 22 ne'e ne'e, kuaze ami rezolve, horisehik hotu ida ne'ebé mak ikus i ohin ita loke atividade. Koopera nafatin, ne'e empreza ho Estadu ne'e tenke koopera nafatin. AIFAESA servisu ninia tuir ninia estatutu, ninia dekretu de lei. Empreza mós halo tuir saida maka lei haruka. Entaun, hotu-hotu, ita kumpre lei. Mezmu ekipa konjunta reativa ona perisus hodi halo nia atividade komérsiu hanesan baibain, maibé AIFAESA sei kontinua prosesu sansaun koima ba empreza perisus. Tuir Dekretu-Lei 43/2023, kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár, prevee empreza boot ne'ebé komete infrasaun kamaan sei aplika koima husi dolar 2.500 to'o 10.000, no bainhira infrasaun grave sei aplika koima dolar 10.000 to'o 75.000. Romualdo Neves, GMN.